Evet. Emre'ciğim biz şimdi sana neyle başladık? Amacımız neydi, ne yaptık? Şimdi hocam ağır derecede bir uyku apnesi hastasıydım. Uyku şeyine girdiğimde 100 civarında bir kalem çıktı, apne çıktı. Geceleri horlayarak işte tıkanarak uyanıyordum. Bunun üzerine size başvurdum. Yani önce birkaç uyku testine girdim. İşte dediğim gibi 100 çıktı, sonra devlette de girdim. O da 660 civarında. İnanasın gelmedi Yani çok ağır, yani 30'un üzerinde çok ağır bir şekilde. Hatta bana devletteki doktor ilk bunu gördüğünde dedi ki sen yani gözleri, yani şeydeki doktor, devlet doktoru gözlerini falan açtı, dedi ki yani sen dedi nasıl yaşıyorsun dedi. Sen gözleri ne yapıyorsun dedi. Yani yüzü görünce, yüz barını görünce dedi senin de acil dedi şöyle şöyle yapman lazım dedi. Teyzem sizi tanıdığı için zaten aynı şeyimiz var. O sizi tanıdığı için direkt size yanımıza getirdi bana. İşte ondan sonra siz baktınız, yani zaten ilk baktığınızda 10 saniye içinde şey dediniz, sizin dedim damağınız sarkık dediniz. Yani 10 saniye falan sürmedi söyleyeyim. Ne güzel. Damağınız sarkık dediniz, işte yapılması gerekenleri anlattınız uzun uzadıya. Hani durum bu dediniz, böyleyken böyle, eğer bunu yaparsak şu şekilde olur, bu şekilde olur. İkinci ameliyatını yaptıktan sonra hastalarımızın en önemli süreci şu. Hastalar bu ameliyattan sonra nasıl bir süreç? Ameliyat sonrası ben hep diyorum 1 ile 10 gün çok kötü. Bunu göze alın. Sen evet, ne hocam hissettin? Onları bir söylesene. Hocam yani çok kötü dediniz baştan ama yani dondurmayla falan beslendim, işte çorba, sudur, yani ilk başlarda tabii ki çok ağırlığı oldu ama dondurma olayı beni çok rahatlattı aslında. Beni o kadar da çok şey yapmadı. Dondurma yemek bana, şimdi ben sana o da mesela çok yoğun şey yapıyordu ama yani yavaş yavaş her geçen gün oradaki şeyler düzelmeye başladı. Orada şeyler vardı işte mesela dikişler vardı. Onlar zamanla yavaş yavaş erimeye başladı. Yani gün be gün azalmaya başladı ağrılar. Ben genelde ameliyat edeceğim hastalara kötü bir 10 günün olduğunu ama 10 günden sonra hayata normal yavaş yavaş başladığımızı söylüyorum. O sana anlattığım kötülüğün ne kadar hocam yaşadı? yani ben vallahi sizin o kadar kötü, ben daha fazla bekliyordum açıkçası. Çok iyi, ben bu konuda çok şanslıyım. Yani ben sizin söylediğinizin %60'ını falan yaşadım. Tamam. Benim için en fazla korktuğumuz konu şu. Hastanın 9. ve 10. günü boğaz kısmında kanamaların olur. Hocam hiç olmadı bende. Evet, olmadı. Hiç olmadı. Bu kanamalar şöyle, bu kanamalar hayati tehdit eden kanamalar olmuyor. Çünkü doktorla iletişim halindesin. Evet hocam, siz zaten kontrol edip düzenlikle geldiniz, takip ettiniz. Bu kanamaların en önemli sebebi hastaların diyetlerine uymaması, yeteri derecede ağızdan beslenmemesi, ilaçlarını içmemesi. Ya hocam bir de işte o alkolleri falan içtim. Evet, ağrı kesici. Yani Bu kurallara uyan hasta için gerçekten bu kanamaları görmüyoruz. Biz kanamadan neden istemiyoruz? Bir, o bölgede çok ince bir cerrahi yapıyoruz. Yani bunu hep ben şöyle anlatıyorum. Bu dokunun 1 santim fazlalığı bu ameliyatı hiç edebilir. Bu dokunun 1 santim eksikliği hasta ömür boyu yutma güçlüğü ve burnundan yemekler gelebilir. O iki sınır çözmek, buna ameliyatta karar veriyoruz. Ama iyileşme döneminde 9. 10. günde bir kanama olduğunda o biraz sapabiliyor. Yani 92 idim size geldiğinizde, siz 10 kilo verin dediniz. Hatta 91 falanım, şu an 84 düşüyor. Tamam, bence böyle devam edeceğiz. Yani eğlendim kilodayım hocam. 83'te eğlenmiştik. Şimdi apne ve horlama ne durumda? Şimdi apne ile horlama eşim söylüyor. Tabii ben onları göremediğim için eşim yani hemen diyor ki mışıl mışıl uyuyorsun diyor. Yani bu apneden dolayı o tarzı şeyler yok. Gün içinde dinçliğine yansıyor değil mi? Hocam gün içinde dinçliğinde evet, yani böyle şöyle söyleyeyim, her zaman olmadı ama böyle öğlen yemekten sonra oturduğum zaman oturarak çalıştığım için bir uyku şeyi oluyordu. Şimdi o da yani yok verecek kadar bence aslında. daha fazla kişi ölçüyor. Çok teşekkür ederim. İnşallah hocam. Ben teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim her şey için. Çok